Chasalo Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma kokthum panda khlai BJP haphangni ongkhorwi phainani bagwi tiyar wnglaijak Tipra Mothani joto MLA rok. A kokno twiwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha saka, Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma tamo saka abo Tipra Motha bodolni matter. Abono twiwi Tipra Motha bodolni bwkhaktwi mungsa saklaijakya hwnwi. আমরা রেডি আছি সরকার থেকে, কারণ কেন আমরা সরকার থেকে নেমে যাব বা আমাদের সমর্থন প্রত্যাহার করব, এটা মোটামুটি আমরা রেডি হয়ে গেছে। Aro o sathai kwlaio Tipra Mothani khoroktham MLA no montri khlaijaknani kosimung manmani yagulo BJP bai haphango aswkmani Tipra Motha. Phiyaba paithago Tipra Mothani khoroknwi MLA no se khlaijak sio montri. Aboni bisingo khoroksa se cabinet minister tei khoroksa MLA no khe khlaijakha hap montri. Taldokni bisingo Tiprasa Accord implement khlaijaknai hwnwi Greater Tipraland no yakarwi joto beremni movement yakarwi rwmani Tipra Motha. Phiyaba bisisa lai thang phano Tiprasa Accord ni kaisa gosimung phano khlaijakmani nukliya hasteni lukurok. Abai hwnwi char salo Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma kokthum panda khlaiwi BJP haphangni ongkhorwi phainani bagwi tiyar wnglaijak Tipra Mothani joto MLA rok hwnwi tamo rwmani. A patimung rwgwi koktwi salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha saka, MLA Ranjit Debbarma tamo saka abono Tipra Motha bodolni matter hwnwi. Phiyaba Tipra Motha bodolni bwkhaktwi written rwjakya kho tabuk sak jora. Haiphano gosimung rwjakmarokno twiwi samung khlaijagwi tongo. Abono twiwi Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bai sajakha koklam hwnwi saka hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. একজন বিধায়ক রঞ্জিত দেববর্মা, উনি বললেন যে আপনাদের থেকে, সরকার থেকে সমর্থন উঠিয়ে নেবে, কারণ আপনারা যে প্রতিশ্রুতি দিয়েছিলেন গ্রেটার ত্রিপুরা, সেই বিষয় দিয়ে কেন্দ্রের সাথে কোনো আলোচনা করেন, সেই বিষয়ে কি বলবেন? এটা তো ওনাদের পার্টি, ওনাদের পার্টির তরফ থেকে ওনারা কি বলছেন ওটা ওনাদের বিষয়। এই বিষয়ে আমার মনে হয় আমার না বললেই ভালো হয়, এবং তো আমার কাছে কোনো মানে রিটেন আকারে বা এইভাবে আমাকে বলা হয়নি। স্যার, যে চুক্তি হয়েছে সেই চুক্তি সঠিক কার্যকারী হচ্ছে না, 6 মাসের জায়গায় 1 বছর হয়ে গেছে। তো এই বিষয়টা নিয়ে আপনিও কি কথা বলবেন? না, আমার সাথে কথা হয়, ওনাদের যে পার্টির যে সুপ্রিমো, ওনার সাথে প্রতিনিয়ত আমার সাথে যোগাযোগ আছে এবং প্রসেস চলছে। Phiyaba chasalo khlaijakmani kokthum pandani yagulo hasteni politics haparo nukjakha ban kwrwi tei phlaka phla chamung. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.